初めてだと思うんですけど、今の体調とかコンディションとかだったら。We believe that it's gonna be your first time to visit in Japan to fight. How's your condition? My condition for this fight is great. I always train for a tough fight, so my condition is already on point because this is one of the greatest fights for me. Sato is a good opponent, but that's why my team condition is in top shape. コンディションはとてもいいです。で、常にタフな試合を想定してトレーニングを積んできてますので、そしてまた今回、佐藤選手と戦えるということは自分にとってもすごくいい機会で、とてもいいチャンスなので、それに向けて最高のコンディションを仕上げてきました。マイクスジムの選手はたくさん日本でも試合してますけど、ピケオ選手もやっぱいつか日本で戦いたいとかそういった気持ちで持ってたんですか？ You know how all the fighters from Mike's gym fought in Japan and become very famous, fight a lot. Did you have the dream of fighting in Japan as well? No, I never dreamed about fighting in Japan, but it's always a dream to fight in Japan. So I never thought I would get the opportunity. So right now for me it's just like to prove myself that I'm one of the guys to come in Japan and be great, maybe be somebody. ただ日本で戦うということが自分の中で夢というほどではなかったんですけども、ただやはり日本でいつか戦いたいなという気持ちはやはりありました。でただ今までその機会がなかったんですが、今回こうして日本で戦うチャンスが回ってきたので、自分がまたその中で日本で自分は誰かっていうのを証明できるようなそんな試合ができたらいいなと思ってます。他にピケ選手初めて日本で試合すると思うんですけど、何歳ぐらいからマイクスジム入って格闘技やってたかとか、ちょっとそういったプロフィール的なことを少し教えてもらえますか？ Could you tell us about how old you were starting kickboxing? I mean, training in the Mike's gym. How old I started kickboxing? In Mike's gym. In Mike's gym, I started training in Mike's just like last year. Yeah, last year. Yeah, 1 year with Mike right now. So in the year, been tremendous. So. Okay, what about before? Before that, I started training at my old gym, the Sijatong. It's an old trainer of mine, Paul Pengel. He brought me up in kickboxing. And I started when I was 19. My first fight was 20 years old. And right now I'm 24. So I'm only 4 years kickboxing right now. Okay. What was your name of last gym? Sijatong. Yeah. You want me to spell it for you? マイクスジムで、トレーニングを始めたのは去年からなんですけども、キックボクシング自体は19歳の時に始めて、20歳の時に最初の試合をしました。で、今24歳なので、キックボクシングを始めて、約4年になります。シトートンジムってタイのジムだと思うんですけど、タイで始めたんですか？どっか支部でやられたんですか？ You know the last gym you were talking about? Is it Thai or? No. It's an old it's come from Thailand. So it's a Thai. Thailand. Yes, but it's Sijatong Amsterdam because it's in Amsterdam. アムステルダムにもあってそこでやっていたそうです。自分では自分のファイトスタイルというか、どんなファイトスタイルの選手だというふうに自分で考えてられてますか？How do you think about yourself, your fight style like? My fight style, I always look at my opponent and if something works, it works, then we stick to it till the win, you know. Most of the time I fight defensively, but at Mike's we started training offensively, so it's always more striking, more knockdowns and knocking the opponent out. 基本的には相手を見てその相手に合わせた試合をしていてですね、でマイクスジムに来る前まではやはり防御したというか、やはり防御の方に重点を置いていたんですけども、マイクスジムに入ってやはりマイクスジムのスタイルというか、より攻撃的な試合のスタイルに変わってきたので、KO を狙っていたりですとか、より攻撃的にするような試合スタイルに今変わってきています。ピ
ピケオ選手の試合の映像を見たりとか、今日の公開練習でもパンチと膝すごく出してましたけど、やっぱパンチと膝が一番ご自分の中で得意な技ですか？ Like if you look at your fight video, you using like a lot of パンチと膝。lot of punch in the knees. Do you think it's one of the weapons in your fight? For my fight, that's why I say I never know. I always look at my opponent. If he's watching every time I'm coming with punches or knees, then we do something else. So for this opponent, I have a different type of style. So if it comes, it comes. I just who's sharper than the other, you know. If I find opportunity to throw a knee, then I'll throw a knee. I don't go dumb, stupid, throw a knee, and then get caught with some punch, you know. It's always staying sharp. If something works, it works. 先ほど申し上げた通り、やはり相手を見て自分の試合のスタイルを決めていくので、必ず毎回パンチと膝を出していくわけではないのとはあります。ただもちろんそれで相手に膝ないしはパンチが合っていけば、それを重点的に打っていきますけども、それは本当相手との相性次第です。ただ膝とかでわざとカットを狙ってたりっていうようなことはしません。っていうのをマサルにとか皮肉ってきて。今回対戦相手が佐藤嘉洋選手で、佐藤選手はもうずっと世界のトップで戦っていた選手ですけど、どんな印象を持ってますか？ You know your opponent Yoshiro Sato, he's been like one of the top fighter in the weight class. And how do you think about fighting against a fighter like Sato? Sato is a great fighter. He's a great fighter, but he's a fighter from the old generation, you know. So for me, it's just like I need to prove myself to beat down this old lion, you know. So right now, it's just like it's my opportunity to show up and be one of the fighters to come in Japan and take over for Sato. So just like what every other fighter has been doing for years, you know. Every other fighter has fought against big names, old lions, and come in and take over their place. So that's what I'm trying to do right now. 佐藤選手は確かに素晴らしい選手だと思いますけれども、やはり昔の K-1 時代の、昔の古い世代の選手だというふうに自慢されています。で、私は今回こういう機会をもらったことによって、いわゆる年老いたライオンじゃないですけども、ビッグネームを倒して、世代交代をする、他の選手が狙っているようなと同じような感じで、古い世代を倒して、自分の時代が来たということを証明するために日本に来たというふうに感じています。今回初めて日本で試合しますけど、何か日本で例えばスターになりたいとか有名になりたいとか、そういった夢とか希望、野望みたいなやつありますか？ You know, it's gonna be your first time to fight in Japan. Is there any like dream or goal that you think about to be in Japan, like to be a big star or whatever? You know, when I started fighting, in 2010, I seen the attention what most of the fighters get, the big fighters, but most of the big fighters are the heavyweights that get the most attention. But if you look at the K1 Max, I was seeing Masato, one of the great Japanese fighters too. He was getting all the attention, you know. And for me, it's just like, if I get what Mike is always telling me, if you get the opportunity, take it. So right now, I got the opportunity, so I'll give it my all, you know. That's for the next time, maybe next time I come back to Japan and put on a great show. So right now, if I want to be a superstar, first step is taking down Sato. Then we talk further for the other. 自分がキックボクシングを始めたのは2010年で、当時やはり日本でも有名な名前のある選手といえばやはりヘビーウェイトの選手がやはり多かったんですけども、その中でもマックスではマルト選手が日本のファイターとしてもやはりとてもすごい選手で、やはりそういう選手の試合を見て育ってきたというのもあります。で、マイク会長もいつも教えてくれてるんですけども、チャンスがそこに来たら必ずそれをつかめと。で、今回自分はそのチャンスをつかんでこうして日本に来ることができました。で、まず最初にすることは相手である佐藤選手を倒して、その次のステップに進むことがまず今の自分にやるべきことかなというふうに思っています。さっきも少し名前出ましたけど、前回の K1 でマサル・グランダー選手がノリ選手に勝って、すごい日本で話題になって、あいつなんだみたいになってるんですけど、ピケオ選手も佐藤選手を倒して、自分の存在を日本のファンにもアピールしたいとか、それ以上インパクト残したいみたいな、そういった気持ちはありますか？
You know, like your teammate Masaru, he won against Nori Masaki in the last show. Yeah. And now people think about who the hell Masaru is, and they wanna see his fight again in Japan. So would you wanna be like, you know, be with Sato and be like Masaru is my little brother. He's a great opponent. He's a great fighter because it's just like this is the opportunity. What I tell you, Mike told me if you get the opportunity, take it. Masaru, he got this opportunity and if he took it, he just stole the show from Masaki. So. Just if he's underestimating me, so that would be his own problem. That you'll find out at the end of the fight, because I know well. There's a couple of friends of mine in Mike's. If they get the opportunity, they give it all. Just like a friend of mine, Chris. They call Chris Baya. He got this. It was one of my brothers too. We got Shaggy Adamchuk that's coming in July, and Masaru. Fabio, Kwasi, Fabio. I can say a lot of names, but all these fighters, if they come to Japan once and they get the opportunity, they'll put on a big show. But for me, it's just like if I'm fighting Sato next, what I told you, just like I told you before, I give it my all. So and then we'll see if I'll steal a show or not, you know. マサロは自分の本当にチームメイトでとてもいい仲間、本当兄弟分のような仲間です。で彼は先ほどマイク会長にチャンスが来たら必ずつかむというふうに伝えましたけども、マサロはまさにそのチャンスをつかんで、そして正木ノイリ選手を倒し、でイベントそのものを全て自分のものにしてしまったと。で彼はまさにそれをやってのけたというふうに自分は思っております。で自分はマイク会長が言っているように、自分に今回佐藤選手と戦えるチャンスが来たので、自分はそれをつかむだけです。あとは実際試合はしてみないければ何が起こるか分かりませんけれども、与えられたチャンスはつかみたいですし、そして同じようにマイクスジムでも他のやはり過去のもそうですし、7月に控えている K-1 の方でもそうですけども、マイクスジムの自分のアダム・チャック選手ですとか、他の選手も与えられたチャンスをつかみに行く、または掴んできた選手がいっぱいいますので、自分もそのうちの一人になりたいというふうに感じます。あとニックネームがシャギーなんですよね。どういう意味なんですか、シャギー。You know, you have the nickname Shaggy. Could you tell us the meaning of Shaggy? Why? No, the nickname is I grew up with friends of mine. They just gave me the nickname when I was small, and I had afro. They called me Shaggy. It's just like most people think Shaggy the artist, but they call me Shaggy from Scooby-Doo, the cartoon figure. So you look like. No, yes, no, I just looked like I had the same clothes on and the same pants, and I had the afro. They called me Shaggy, and it stick with me for the rest of my life. So. シャギーというのはもともと小さい頃に友達がつけたあだ名なんですけども、漫画で、小さい頃アフロヘアで、その時ちょうど流行っていた漫画のキャラクターと同じような服装だったりっていう中で友達がつけた名前がシャギーで、それからニックネームになりました。アニメのキャラクターが由来なんです。So that was come from the character in the cartoon. Yes. What was the name of this cartoon? Scooby-Doo. そうです。そのスクービドゥっていう漫画のそのキャラクターがシャギーの名前になります。